Ki pe dir fami, ki pe dir tou dimoun? Ala mo revini, parski mo kone boukou dimoun pe demande kot Mika ete, Mika, ki lariv Mika. Be, kouma zot kone, Mika so mama inn desede, e inn gagn pre enn mwa la. Se pou sa ki mo'nn absante inpe. Be, Mika, an vre dir, ve dir enn ta dimoun, parski ena enn lekip, Mika Broadcast Channel, kouma zot trouve, ena Gauthier avek Justine ki pe fer video, ena Zifelon osi ki form parti, ena Lavwa, ena Lavwa ki form parti, ena Mika. Alor Mika, se tou le group an antie. E mo ti anvi fer enn remersiman spesial a tou mo lekip ki, pandan se moman difisil la, zot inn soutenir mwa, zot inn fer bann video, zot inn kontign poste bann zafer. E mersi a le piblik, parski boukou dimoun inn avoy mwa bann mesaz de soutien, enn mesaz de sinpati, parski mwa zot kone, mo redir ankor enn fwa, mo mama inn desede. Ena bann dimoun ki inn avoy mwa bann mesaz personel, parski zot konn mo Facebook, zot konn mo Instagram, et cetera. Alor, bann mesaz prive. Alor, mersi a tou sa bann dimoun la, parski mwa zot kone, nou pli souvan zwenn pou bann moman badinaz, nou fer zot riye enn tigit, me li inportan osi, nou la dan bann moman difisil. Alor, mo remersie tou dimoun, mo zis fer ti video la pou remersie zot e pou fer zot kone ki mo de retour avek bann ti video tre biento, dousman, dousman. E mwa avek Lavwa, avek tou lekip ki pou la, ki pou prezan. E ankor enn fwa, mersi pou zot soutien. Pa bliye, kontign soutenir nou lor nou bann paz Facebook, Instagram, TikTok. Kontign soutenir nou, kontign like, kontign partaz lapaz, bann video maximum posib pou nou gagn maximum dimoun. E pa bliye bann ti zetwal. Parski zot kone aster ena bann ti zetwal. Avoy bann ti zetwal la pou donn nou kouraz, lafors, pou kapav fer plis ankor pou zot, pou nou kapav gagn plis kouraz ankor. Alor, nou zwenn tre vit, kouma zot sak fwa. Peace and love to you all. Mika Broadcast Channel pou zot. Boom, fami. Nou zwenn tre vit. A biento. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plann kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel.